Nagtultuloy apanangidanon ti Municipal Assessor's Office ti LGU Bangged kadagiti napabaro at tax declaration nagiti umili naturong itangal daw ti barangay Patukanay. Tawen 2020 idi naudi anay gaman ni Oscar ti tax declaration ti dagada ngamdak sanggasat na bagyo pay daytoy. Tawen 2020 idi napabaro dagiti tax declaration ti Dagaken Building ken naawagan daytoy at 2020 General Revision Tax Declaration. Adu gamin ti hangan alala di munisipyo ma'am di office mi nga nababati nga tax deklarasyon. Iwarwaras mi paitan ma'am ta adamanen ti barbaro nga General Revision time manen to no 20 this coming 2028 ma'am. Ta makansalaran nga min dagito yan ma'am. Kanti kaadwan pay nga haan nga nalala ma'am tax deck ti building kundi di kibalbalay ma'am. Ta naladaw idi eto nga na-release idi mga 2023 ma'am nga na-release dagito. So nga ado ti tatao nga handa pay nga tatao or tagikwa nga handa pay nga nalala ma'am. Bale dagito ma'am tax declarations dagito ti pakitang pagbubuwisan ma'am ti properties, real properties tayo. May sapay nga reason nga bubraan meto ma'am tapno pay mabayadan dati buwis dito nga tawen kan mabayadan kan maornos da payan digi anda nga nabaybayadan ti palabas nga tawen. Ma-revise dagiti tax declaration gapo iti panagbaliw ti market value ti daga. Iti barangay Patukanay nasurok 8 gasot at tax declaration ti saan pay anaala. Tigamin pay kay kliyente atan ma'am no nabuwisan dan anda nga awan ti kaslabyang dan ma'am ti tax declaration bon. Basta yearly da nga nagbuwis kasi ti kaadwan gamin ma'am nga cases. Bale next to manen nga General Revision ti tax declaration nonto 2028 to manen ma'am. Madamata yon nga ububraanen ma'am. Libre ken original a kopya tinaited kadagiti agtagikwa kadagiti sanikwa kas ken ni Oscar anaala nan ti tax declaration ti sanikwa na ken tinagandak na. Dakil unay amam ti masibmi tala di nga road plete kada kwa. So nga agyaman kami ma'am ta nasya tunay ta may gamami da jay nagapo naganak kanyami nga sanikwaming. Pakabuklan anak kurang 2,000 ti populasyon ti barangay, adaan 505 households ken 705 families. Daytoy ti damo a mapadasan ti barangay ti kastoy a serbisyo. Ti pagsiatan amam anda nga panagpliplitin ta kakaasim ti tao. Isura ta ti pagyamanan ti barangay Patukanay kanya po mayor amin. Tay di awam mo ti kasta. So nga tatalangan na pasamak gyaman kami ti barangay Patukanay kun niya po Congressman J.B. Bernos ni Ma'am Ching. Karaman pay anaidanon ti serbisyo ti Municipal Treasury Office ano sa dinno mabalin dagiti tax declaration owner iti agdiretsyon nga agbayad iti buisda. Napintas unay ma'am nga mabayadan da nga updated ti bubuisda kasi habang bumaybayag ma'am damadakal ngamin ti penalty na. Lalo tatakalkalpas ma'am ti amnesty tayo di July 5 lang nga nalpas ti amnesty tayo nga awan ti penalty na oray no manong nga taon nga da nagbaybayad ma'am awan ti penalty na idi. Ang tatan ma'am nalpasan adan dagiti porsyento nga per year nga may kukuan no mano ti no nya nga year ti naudi nga nagbayadan ma'am adan penalty nan. Tadagiti buis tayo ko ti sumon ti pagagapuan ti para projects tayo. Kas lang mati real property tax ma'am kat ada iti SEF na Special Educational Fund nga mapanti barangay mo lang. Sumarunon tumet at turungan ti grupo dagiti sumarsaruno a barangay. Jessica Boreta, Balitang Solid North.